Maitei che irũnguéra mba'éichapa peneko'ẽjoaite. Ko árape aime táva Itayguápe. Ág̃a pehendúramo tyapu vaíkena ani pejepy'apýti. Ko'ápe oĩ hetaiterei mymba, ryguasu, kure, kavara, ovecha, gura'ikuéra katu ovevejoa, opuraheijoa hikuái yvyra rakãre. Ha katu jahecháta teroja omoteĩva, adjetivos determinativos, ñe'ẽ omoteĩva terópe, omombe'úvo moõpa oĩ tero, máva mba'épa térã mboýpa oĩ tero. Son aquellas palabras que determinan al sustantivo, expresando la posición del sustantivo con respecto a la persona a quien habla o escucha. También señala a quién corresponde y la cantidad del sustantivo. Opurahéi peteĩ guyra'i ko'ápete che ári. Teroja omoteĩva oñemohenda jey, los adjetivos determinativos se vuelven a clasificar. Ha péicha jaguereko teroja techaukarã, adjetivos demostrativos, ohechauka mamópa opyta terokuéra oñe'ẽvagui, ag̃uípa térã mombyrýpa, avei oĩpa hovake térã hovake'ỹ. Upévare oñemohenda jey. Los adjetivos demostrativos establecen relación de distancia entre el objeto y la persona hablante. También indican si el objeto está presente o ausente con respecto al interlocutor. Por eso se vuelven a clasificar. Pépe jaguereko teroja techaukarã tovakegua ha avei teroja techaukarã tovake'ỹgua. Ñande jahecháta ko árape teroja techaukarã tovakegua, de presencia, omombe'u pe mba'e oĩha pe oñe'ẽva ha ohendúva rovake. Indica que el objeto se encuentra a la vista del emisor y del receptor. Teroja moteĩva techaukarã tovakegua ikatu oĩ papyteĩme ha papyetápe. Los adjetivos determinativos, demostrativos de presencia pueden estar en singular y también en plural. Ñande jahecháta ipapyteĩva en singular. Ko, este, esta. Pe, ese, esa. Amo, aquel, aquella. Ipapyteĩva upéicharamo ko, pe, amo. Agueru peẽme techapyrã. Ko apyka. Péicharamo che ha'e esta silla. Ahecha ha oĩ ag̃ui chehegui. Ha'e avei pe jagua. Ese perro. Oĩ mombyryve chehegui. Ha avei ikatu ha'e amo mitã. Aquel niño. Mombyryve oĩ chehegui ha katu ahecha. Ikatu ha'e ko ryguasu rupi'a. Oĩ ag̃ui chehegui. Ikatu ha'e avei hína pe kure oĩ chikérope, mombyryve. Amo ryguasu kuru, aquella gallina clueca. Ahecha ha katu oĩ mombyry chehegui. Upe rire jaguereko ipapyetáva, en plural, ko'ã, ã, umi. Ko'ã, estos, estas. Ã, esos, esas. Umi, aquellos, aquellas. Péicha techapyrãramo ko'ã yvoty, estas flores. Ã karai, esos señores, oĩ mombyryve chehegui. Umi kóga, aquellos, aquellos cultivos, oĩ mombyryve jey chehegui. Péicha, upéicharamo che ikatukuaa ha'e ko'ã narã, estas naranjas. Che ahupyty, oĩ che ypýpe. Ikatu avei hína ha'e ã ka'avo, esas hierbas, oĩ mombyryve chehegui. Ikatu avei ha'e umi kure, aquellos chanchos. Upéicharamo teroja techaukarã tovakegua ikatu hína ipapyteĩ ha avei ipapyeta. Ág̃a ambue árape jahecháta teroja techaukarã tovake'ỹgua, de ausencia. Péicha ko tenda porãitépe ñamohu'ã ñane rembiapo ko árapegua. Aguerahaka peẽme che pojopy, che añuã ha okaka cherehe peteĩ guyra'i. Jajoecha jey peve.